2522ประมาณปลายเดือน That was in the month of May, and that was 28 years ago. 28 years ago. ระหว่างที่เราลองพิจารณากายเข้าสู่ความสงบแล้วก็บางทีทำความสงบแล้วพิจารณากายอยู่เราทำสลับกันหลายครั้งจิตก็สงบเหมือนกันเหมือนเดิมก็ได้ครับทำทั้งสองวิธีใช่ And so for myself I could apply both of these methods, and regardless of whichever one I was using, my mind would be made peaceful. จิตก็เข้าไปสู่ความสงบเหมือนกัน And my mind, regardless of which technique, it would be peaceful. แต่เราเป็นคนมีนิสัยอยู่อย่างหนึ่งขี้เกียจเป็นคนไม่ชอบที่จะทำอะไรหลายอย่างเราคิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง However, my nature in some ways is quite lazy. I didn't want to have many things to do like that. I just wanted to do just one thing. ช่วงนั้นเป็นวันพระใหญ่ที่ต้องลงโบสถนะแต่พอดีเราไม่ได้ไปฉันน้ำตอนเย็นเพราะว่าเราภาวนาของเราแล้วก็พอนั่งสมาธิเสร็จประมาณชั่วโมงนึงเราก็เปลี่ยนอิริยาบถลงจากกุฏิแต่เราลำพึงอยู่ในใจเราว่าระหว่างเดินลงจากกุฏิเราลำพึงคนเดียวในใจว่าอยากจะรู้จริงๆว่ากรรมฐานบทใดกรรมฐานอันใดซึ่งถูกกับจริตของเราเดินลำพึงไปนี้ก่อนที่จะไปถึงศาลาไม่ก่อนที่จะเดินก่อนที่จะไปสู่ทางเดินจงกรมข้างกุฏิเดินลงจากกุฏิไม่ได้ไปศาลานะอันนี้พอดีเล่าข้ามไปว่ามันเป็นวันพระแต่ว่าพอเรานั่งสมาธิเสร็จแล้วเราลองทั้งสองวิธีแล้วเสร็จแล้วเราลำพึงในใจว่าตอนนี้เราเปลี่ยนอิริยาบถเราลุกจากบนกุฏิที่เดินลงมาข้างล่างระหว่างเดินที่จะไปทางเดินจงกรมเราก็จะลำพึงในใจไปตลอดว่าเราอยากจะรู้จริงๆว่ากรรมฐานบทใดจึงจะถูกกับจริตของเรา And there was a time after having read that book and trying both of these methods, and like I was saying before, just wanting to choose one particular method that I'd been sitting in meditation at my hut, and after finishing my sitting, I had this thought come up in my mind that I would like to know what meditation object was most suited for me, and I had this thought in my mind as I was getting up to go down to start walking on my meditation path. พอเราไปยืนที่ทางเดินจงกรมกำลังจะกำหนดเดินจงกรมจากต้นทางไปปลายทางเราลำพึงขึ้นมาอีกครั้งว่าอยากจะรู้จริงกรรมฐานบทใดซึ่งจะถูกกับจริตของเราในขณะนั้นเป็นภาพนิมิตขึ้นมาปรากฏขึ้นมาเห็นในจิตของเราเป็นโครงกระดูกปรากฏขึ้นมา When I got down to my meditation path and I stood at the end of the path preparing myself to start walking in meditation, then I had this thought come up again. I wished to know which meditation object is most suited to me, and what happened at that time was that a mental image of a skeleton arose within my mind. แล้วเราก็เลยเดินจงกรมไปถึงกลางทางแล้วก็หยุด And then I walked meditation off to the middle of the path, and then I stood still. เราก็คิดว่าเราคิดไปสภาวะนิมิตที่มันเกิดขึ้นมาเองหรือเปล่าแล้วเราก็ต้องการความมั่นใจ And I was curious if this image that had arisen by itself, I was wanting to be completely sure about what had happened. นี่เราก็
ตั้งจิตอธิษฐานตรงนั้น ว่าถ้าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราขอกรรมฐานซึ่งสุขกับจริตของเราจงปรากฏขึ้นมา I made a resolution right at that very moment that if this is to be my last life, then may the meditation object which is most suited to me may it appear in my mind. นี่นิมิตอสุภกรรมฐานก็ปรากฏขึ้นเป็นซากศพแห้ง And an image, a subha image arose within my mind, and it was namely of a corpse, a dried corpse. แล้วเราก็เดินไปถึงปลายทาง And then I continued walking again to the end of the meditation path. เราก็ไม่เชื่อ And when I got to the end of this path, I had this feeling I still don't believe this. เรายืนอยู่ปลายทางหันกลับมาแล้วเราก็อธิษฐานจิตใหม่ว่าถ้าสภาวะนิมิตทั้งสองครั้งปรากฏขึ้นนี้เป็นจริงและชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของเราขอสภาวะนิมิตที่ถูกกับจริตของเราจงปรากฏขึ้น And having turned around at the end of the path, I made a determination again that if both of these images that had arisen and were true, and also if this was to be my final lifetime, then may the meditation object which is most suited to me may it arise within my mind. นี่ก็กลายเป็นนิมิตสภาวะซากศพผู้หญิงผู้ชายเป็นสองคนนอนก่ายกัน And an image arose of two corpses, two dried corpses of a man and a woman close to each other. แต่สภาวะนั้นน่าจะ7 วันหรือ10 วันเพราะว่าทั้งสองศพผู้ชายผู้หญิงนั้นเป็นสภาวะที่บวมขึ้นอืดเป็นเหมือนกับว่าขึ้นอืดเหมือนกับเป็นโคลนเน่าถึงตายไป7 วันเลยครับสภาวะน่าจะตายแค่7 วัน10 วันคือว่าเนื้อตัวบวมหมดทั้งสองคนแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นโคลนที่คิดว่าเหมือนกับเป็นโคลนเพราะว่าเรากำหนดในจิตโยนก้อนหินลงไปก็มันยุบลงไปเหมือนคว้างไปในโคลนก็เลยคว้างไปที่โยนไปที่ศพนั้นในนิมิตเราแล้วก็เหมือนว่าเราทิ้งหินไปในโคลนก็ตกไปในดินโคลนก็แตกออกมา And these two corpses which manifested in my mind of this man and this woman, the state of their decomposition would be if they had died by maybe 7 or 10 days, they were quite bloated, and it looked like they were kind of covered in mud and just lying there. And this was the state of decay of these two corpses. นี่หลังจากนั้นเราก็คิดว่าไอ้ตรงนี้มันเกิดเหตุการณ์ติดต่อกัน3 ครั้งเพื่อความแน่ใจของเราอธิษฐานใหม่เพื่อความแน่ใจของเราอธิษฐานใหม่ And I thought to myself that this event now has arisen 3 times, and so for total and complete confidence, I decided to make a new determination. เราอธิษฐานว่าถ้าสภาวะทั้ง3 การที่เกิดขึ้นนี้ถ้าเป็นจริง saying that if these 3 conditions that have arisen are true, ถ้าชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของเราจริงแล้วก็ขอให้สภาวะธรรมจงปรากฏขึ้นในขณะที่เราไปลงโบสถ I said to myself, if they are true, then may a natural phenomena or condition arise within my mind during the period when we come together for the apposita. เดี๋ยวก็แก้หน่อยพอดีว่าอธิษฐานแบบนี้พอดีพูดผิดไปถ้าสภาวะทั้ง3 การนี้เป็นจริงเนี่ยถ้าเราจะพ้นทุกข์ในชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของเราจริงนั้นขอให้ปรากฏเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นในระหว่างที่ลงโบสถเราบอกนี้ Just to correct that determination, saying to myself, these 3 events that had arisen, if they are true, and I am to transcend suffering in this lifetime, if this is to be my final lifetime, then may a phenomena
of some kind arise when I go to participate in the patimokkha. เพราะว่าเราคิดว่าเป็นระยะช่วงห่างไปหลังจากนั้นต้องอีกชั่วโมงกว่าเราคิดว่ามันน่าจะแน่นอนกว่าที่จะเหตุการณ์เกิดต่อเนื่องกันแบบนี้เราเลยอธิษฐานส่งไปงั้น The reason why I made this kind of determination, thinking that for complete surety there would be a period of about an hour between making that determination and my going to participate in the recitation of the monks' rules, and so I thought that within the space of an hour, if it was for complete surety, if something did happen after that hour, then it was more certain, it was more definite. หลังจากนั้นเราก็เดินจงกรมไปจนถึงเวลาเกือบจะทุ่มเขาเดินจงกรมไปจนถึงเวลาเขาตีระฆังตอนทุ่มหนึ่งก็เป็นสัญญาณให้พระไปลงอุโบสถที่โบสถ์ And I continued walking in meditation until the bell rang at 7 p.m. to call the monks to go to the Apostata hall for the recitation of the monks' rules. จิตเราเป็นจิตซึ่งแปลกพอเราก้าวจากการเดินจงกรมนั้นเรื่องที่เป็นอดีตที่เกิดผ่านมาเราไม่ได้นึกถึงเลย And something that is strange about my own mind is that as soon as I walked off my meditation path, it was as if I forgot or no longer thought about the events that had happened on the walking meditation path. They were completely gone. เรามีสติอยู่ในปัจจุบันไปตลอดจนกระทั่งขึ้นไปบนโบสถ์แล้วก็พาไปประชุมกันเตรียมลงอุโบสถ Being due to having mindfulness in the present moment all the time, and so when I walked off to the Apostata hall and prepared to have the patimokkha. ระหว่างนั้นพอดีพาประชุมเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อชาซึ่งท่านเป็นประธานสงฆ์ท่านก็พาจุดธูปเทียนแล้วก็เตรียมทำวัดก่อนลงอุโบสถ And that during that time, and all the monks coming together and getting ready for the coming together, then once assembled and taking their places in the hall, Ajahn Chah, who was the abbot, the senior monk, he lit the candles and incense to start the evening meeting, to do the initial chanting before the chanting of the rules. จิตเราก็สงบมากจิตเราก็เป็นหนึ่งพอหลวงพ่อชากล่าวนำสวดมนต์ปั๊บเราก็หลับตาจิตก็รวมเป็นสมาธิ And my mind was really peaceful, and as soon as Ajahn Chah lit the candles and the monks started chanting, my mind entered into concentration. สิ่งที่ไม่ได้คาดหวังก็เกิดขึ้น And something that I didn't expect happened. คือว่าระหว่างที่เราคุกเข่าพนมมือคุกเข่าน้ำเหลืองไหลออกจากตัวเราเต็มตัวเราเลยน้ำเหลืองไหลเราหลับตานะน้ำเหลืองไหลเยอะมาเราก็กลัวว่าเปื้อนจีวรแล้วก็น้ำเหลืองนั้นกำลังจะตกลงสู่พื้นอีนอนเราก็ลืมตาดูมันก็ไม่ได้เห็นสภาวะดังนั้นจริงมันเป็นสภาวะนิมิตในใจ And as my mind was still and peaceful there, and in the posture of kneeling down, as one is when chanting with one's hands up like this, then it happened that in my mind my whole body just started oozing pus, and it was just pus was just running down from my body and from my hands, and I had this thought that it was so real it seemed like it was going to stain my robes and go onto the floor, and so I opened my eyes just to look at the marble floor, and yet there was nothing there. It was just a vision that was arising within my mind. มันเป็นสภาวะซึ่งเหมือนจริงมาก It was a condition that was just so close to reality, to truth. เพราะเมื่อเราหลับตาลงไปเราก็จะเห็นตัวเรานั้นเต็มไปด้วยน้ำเหลืองอีก Because when I closed my eyes again, then it was just the same. I saw myself as just being completely full of pus. เป็นอย่างนี้อยู่3 ครั้งพอเราหลับตาลง3 ครั้งก็เห็นตัวเราน้ำเหลืองไหลเต็มตัวแล้วก็เปื้อนผ้าจีวรแล้วก็จะหยดลงบนพื้นนี่นอนแล้วก็ลืมตาเป็นอยู่ถึง3 ครั้ง And it was like this
3 times when I closed my eyes, then there would just be pus running from me, and it was going onto my robes and onto the floor, and I would open my eyes again, and it wasn't like that, so I'd close my eyes again, and it would be the same in this mental image in my mind, that there would just be this pus flowing freely from me. พอดีหลังจากนั้นเราก็สวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งฟังพระสวด ปฏิโมกข์เราก็ลืมตา And after the chanting and then listening to the recitation of the monks' rules, แต่เรานั่งฟังพระสวดนั่งฟังพระสวดปฏิโมกข์แล้วก็นั่งพนมมือแล้วก็ลืมตาแล้วก็คิดใคร่ควรไว้ทำไมมันเกิดสภาวะนี้ขึ้นมาเกิดขึ้นเพราะอะไร and while listening to the recitation of the rules, the thought came up in my mind, why is this condition arisen, seeing that has happened this evening, why has this come about? ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ได้นึกถึงตวัดไปถึงเมื่อชั่วโมงก่อนนั้นที่เราเดินยังคงเพราะจิตเราอยู่กับปัจจุบันมากเราคิดว่าเราก็คำนึงว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น Having this thought, why has this arisen? Because my mind didn't actually think about what had happened an hour before that on my meditation path, this resolution that I made, namely because my mind was always so focused in the present moment that it didn't go back to the past. หลังจากนั้นเราก็พิจารณาแล้วเราก็ระลึกได้เป็นเพราะเราอธิษฐานไว้ตอนอยู่ที่ทางเดินจงกรมแล้วก็มีเหตุการณ์นี้ปรากฏขึ้นจริง And when I thought about this further, then I realized why it actually happened that on my meditation path I had made a determination, a resolution, and as a consequence this mental phenomena arose within my mind. แต่เหตุการณ์อันนี้จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงก็แล้วแต่เราไม่ได้หลงดีใจหรือว่ามีความดีใจอะไรมากเพียงแต่ว่าคิดว่ามันก็อยู่ที่เราจะทำความเพียรหรือไม่ทำก็แล้วมันก็อยู่ที่ตัวเรา And that this event arose in my mind according to the determination that I made. It wasn't as if it made me happy or elated, because I always knew that whether it would be true or not was always dependent upon whether I was to continue practicing or not. น่าจะ4 ทุ่มแล้วแค่วันนี้แค่นี้ดีกว่าโยมก็ง่วงนอนแล้วมั้ง It's almost 10 o'clock, so maybe we can call it an evening, but tonight you're probably quite sleepy. สงสัยไม่จบง่ายนี่กระดาษพูดตัดย่อๆไปแล้วเอาแต่ใจความสำคัญก็ยังไม่ถึงพรรษา2เลย Doesn't look like we're going to get all through this. This is even cutting things, keeping it quite short, and I've still not even got into my second brain retreat yet. จริงคิดว่าจะเล่าน่าจะจบได้แต่จบไม่ลงมันนี่ก็ตัดส่วนที่ปลีกย่อยที่ไม่จำเป็นก็ข้ามไป I thought in relating this like this we would be able to get through it, because actually I've cut out a lot of smaller details and so thought we would get through it, but it doesn't seem that we will. เบื่อหรือยังฟังนิยาย And so you're getting tired of listening to the story or not? ถ้าไม่เบื่อพรุ่งนี้เล่าต่อ So if you're not tired of it, then we can continue again tomorrow. เห็นว่ามันเดี๋ยวโยมจะได้พักผ่อนกัน Yeah, it's getting quite late, so you'll be able to go back and take some rest. อันนี้เนี่ยแหละที่เพิ่งพูดถึงเรื่องการอธิษฐานบารมีมันมีผลนะแบบที่เราอธิษฐานอาจารย์เรารู้เรื่องการอธิษฐานบารมีว่ามันมีผลจริง And this is like I've been saying on a previous evening about the adhitthana barami, or the making of vows or resolutions. I know for myself in my own practice that in doing so it really does bring results. แต่ต้องกำลังบารมีพอสมควรนะจึงจะอธิษฐานปรากฏ However, the strength of one's spiritual perfections, the accumulated strength of them has to be quite strong for something to actually manifest upon one's determination. ต้องมีเหตุปัจจัยที่สั่งสมไว้แล้วเนี่ย There needs to be, it's due to the causes and conditions which one has accumulated since the past.
ถ้าเล่าโดยไม่ต้องแปลนี่จะเล่าจบเร็วกว่าแต่ว่าอันนี้ต้องอาศัยการแปลมันก็เลยใช้เวลานาน If I was to relate the story to you without the need of a translator, then we would go a lot faster. I would need to make use of one, so it's quite slow. May I ask a question? When Ajahn Dhamma was seeing, had the vision of everything was decaying, what question did he ask himself which brings things back to normal? เขาถามเรื่องน่าจะเป็นที่ตอนที่อาจารย์อยู่ที่สนามกีฬาตอนที่ เป็นความแตกสลายของภาพนี้เป็นนั้นเขาถามอาจารย์ถามตัวเองว่าอย่างไรที่จะให้มันกลับมาปรากฏขึ้นมาใหม่สภาวะที่ตามความเป็นจริงสภาวะที่เป็นปกติตามความเป็นจริงเป็นเช่นไร The question that once having seen everything break down, he asked himself, so what is the normal condition of these things? What is the normal condition for them to be in? And so that's why things went back into reverse and they just rebuilt themselves up again. Is it only certain personalities who get these visions, or with samadhi does everyone get visions like this? ก็ถ้าทุกคนเจริญสมาธิเขาสามารถที่จะได้นิมิตแบบนี้ไหมครับเพราะว่ามันแล้วแต่นิสัยของแต่ละคนบางคนก็ไม่มีนิมิตแต่ว่าก็พิจารณาให้จิตเชื่อได้ว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนหรือร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้พิจารณามรณานุสติหรือพิจารณากายคตาสติแต่ว่าอาจจะไม่ปรากฏนิมิตแต่จิตเชื่อเห็นในจิตและจิตปล่อยวางได้เหมือนกัน For some people it's not necessary that they have these mental visions arising, these nimittas. However, they're able to make their mind believe in what they're contemplating. And so whether they're contemplating in death, on death, or upon the 32 parts of the body or super contemplations, then they're able to make the mind believe that the body is impermanent and absent of self, and also that the mind is not the body and the body is not the mind. And if the mind truly believes this, then it will also let go as well. แต่บางคนพิจารณากายคตาสติพิจารณาผมขนเล็บฟันหนังพิจารณาบ่อยๆก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นนิมิตสภาวะขึ้นมาได้ For some people, and with frequent contemplation of kayakata sati, contemplation of the body, even if just contemplating hair of the head, hair of the body and such things, and doing this frequently, then it can over time turn into being like a mental vision, a nimitta. อันนี้แล้วแต่นิสัยปัจจัยด้วยนี่หมายถึงนิสัยปัจจัยเก่าที่เคยสั่งสมไว้ This will always depend on whatever supportive states or whatever natural tendencies one has accumulated from the past, whatever practice one has done in the past. เคยแนะนำเพื่อนสาธมิกรูปหนึ่งซึ่งท่านไม่มีนิมิตอสุภกรรมฐานแต่แนะนำว่าให้ไปนั่งพิจารณาศพของพระที่เขาใส่ตู้กระจกไว้ที่เขาศพของพระเขาถวายคือให้ศพไว้เป็นพิจารณากรรมฐานเขานั่งเขาก็จับรวมเป็นท่านั่งสมาธิแล้วก็รัดแล้วก็ในภาพศพนั้นก็มันก็หลายปีมันก็แห้งหนังติดกระดูกแห้งหมดเราบอกว่าพระองค์นั้นให้ส่งน้ำเสร็จแล้วให้ก็ยีไปนั่งหน้าแล้วก็ลืมตาเพ่งพิจารณาให้ทั้งหมดร่างกายแล้วให้จำได้แล้วหลับตาแล้วก็นึกภาพนั้นให้ได้แล้วก็พิจารณาการในกายตนให้เหมือนภาพนั้นเคยบอกให้ลองทำนี้แล้วก็ตอนหลังก็เกิดนิมิตอสุภะขึ้นมาได้dukkha. I had a friend who, in the course of his practice, he did not have any like a super or nimittas arising, any visions or visions of the body arising, and so I recommended to him to contemplate a dead body that was in a meeting hall of a small place where we were staying, and the nature of this body was a monk in practice.
It was a monk who had died, and they'd arranged the corpse into a posture of sitting in meditation, and it was actually in a glass case. And over the passage of time, the body had become all dried out and withered. And I recommended to this friend of mine, just after he had his bath in the evening, to take a seat and sit in front of this and to look at it, and then to close your eyes and to just keep doing that until a vision arises in one's mind. And then once one does have that, then to bring that vision in and to see oneself as being the same way. And he practiced like this until he was able to do so. Can you do with a photo instead of real one? ถ้าดิฉันทำเช่นเดียวกันจะใช้รูปถ่ายได้ไหมครับแทนที่จะมีศพจริงๆ ได้ ได้ Yes, you can use พิจาร photos. ณาอย่างรูปถ่ายก็ได้รูปคนตายหรือว่าซากศพอะไรต่าง Yeah, photos of dead bodies or what have you. You can use this kind แล้ว of thing. พิจารณาภาพนั้นแล้วก็จำรูปพันธฐานไว้พิจารณาแยกแยะให้เป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟแล้วก็พลิกจิตกลับมาพิจารณากายในกายเราให้เห็นเป็นแบบเดียวภาพนั้น To look at that photo and to see the nature of the photo, say if it's a dead body, and to look at it maybe in terms of like the four elements, and then to close one's eyes and then to reflect inwards in the same way to see one's own body as being with the same manner. ตรงของอาตมามันของพิเศษนะไม่เหมือนคนอื่นเขามันเป็นนิสัยปัจจัย For myself, actually, it's quite an extraordinary example because it's due to the practice that had been put in the past. อาจารย์จึงเน้นอยู่เสมอว่าทำไปเถิดความดีมันจะเป็นนิสัยปัจจัยเขามันจะเป็นนิสัยปัจจัยไปในภายภาคหน้ามันจะให้ผลไม่ถึงว่าอาจารย์ถึงสอนเนี่ยให้ทำความดีให้สร้างบารมีการสั่งสมบารมีมันจะเป็นนิสัยปัจจัยต่อไปในภายภาคหน้า That is why I always urge people to develop themselves in goodness and to go about cultivating and improving themselves, because this will be the supportive conditioning for the future. This will carry on with you in the development of your mind. So it's almost like you're imagining this image. So how do you know it's then real? Do you understand what I'm asking? Say if you look at a picture and you close your eyes, so you're just imprinting that image in your mind. But then if somewhere along the way it appears, how do you know it's actually real rather than what you put in? I don't know if I understand. How do you know it's an imitation? Yeah, rather than And not just like the what memory you've of the actually put into your head. เขาอยากจะรู้ความแตกต่างระหว่างนิมิตที่ปรากฏขึ้นกับเหมือนกับว่าปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับหรือว่าของที่เราเคยจำไว้ไม่ถึงแบบดูภาพแล้วก็หลับตาดูภาพแล้วก็หลับตามีความแตกต่างนะครับระหว่างสมมติว่าผ่านไปแล้วสักรายนึงแล้วก็มีนิมิตปรากฏขึ้นในใจเดินออกไปแล้วก็มีนิมิตขึ้นมาจะรู้อันนี้มันเกิดขึ้นเองหรือว่ามันเนื่องด้วยสิ่งที่เราเคยหมายถึงใครหมายถึงโยมหรือในสมถะโยมในการภาวนาจะรู้ได้ไหมครับก็รู้ได้สิมันก็บางทีเราก็สอนจิตให้พิจารณากายพิจารณาสุภาพฐานมันก็เราจำภาพนั้นได้แล้วมาพิจารณาบางทีมันก็บางทีจิตมันก็พัฒนาขึ้นมันก็สร้างภาพนิมิตขึ้นมาที่เหมาะถ้าเราพิจารณาบ่อยนะมันก็จะรู้ขึ้นเองว่าเป็นนิมิตจากภาพภายนอกหรือนิมิตเกิดขึ้นในใจของเรา In the cultivation of this practice, doing it over time, like contemplating the asupa, the loathsomeness of the body, then in doing that over time, one will know for oneself the nature of the nimitta which arises, whether it's coming about from something which we've looked at, or whether it's coming within the mind's
producing this by itself. In practicing that, you try to bring the, what do you call it, repulsiveness of the body. Should there be fear coming up from that? เมื่อพิจารณาอสุภกรรมฐานครับหรือว่าลักษณะปฏิกูลของร่างกายควรจะมีความกลัวปรากฏขึ้นมาด้วยไหมครับถ้าใหม่ๆก็อาจจะกลัวก็ได้ถ้าบางคนสติสมาธิไม่ตั้งมั่นแต่ว่าถ้าสติสมาธิตั้งมั่นมันก็ความกลัวนั้นก็จะหายไป Initially, for somebody who is not so skilled at doing this, or one's mindfulness and concentration is yet not very firm, then fear may arise. However, over time, due to the stability of one's mindfulness and concentration, then that will disappear. Fear will disappear. The mind will not be moved by such things. คือเราใช้สติปัญญาสอนให้จิตรู้ความจริงแค่นั้นแหละว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนไม่ควรที่จะยึดมั่นถือมั่นจึงใช้วิธีไหนก็ได้ที่จะพิจารณาให้ปล่อยวาง So we're using mindfulness and discernment to actually teach the mind the true nature of things, so that it lets go of its attachment to the body. โดยหลักทั่วไปพื้นฐานนี้ก็พิจารณามรณานุสติทำให้ถึงโสดาบันได้ถ้าจะเรียนขึ้นไปต้องกายคตาสติสุภกรรมฐานถ้าจะเรียนขึ้นไปก็ธาตุกรรมฐานถึงกับวางว่าง At the initial level for body contemplation to attain to say the first level of Dhamma, one may just use the death contemplation. However, to go to higher levels, it needs to get a little bit more subtle, and so one has to move towards the contemplating the loathsomeness of the body, or onto the contemplating the four elements. And if one wants to go to the most refined level of body contemplation, that is just contemplating the elements, taking them into emptiness. So is it safe to contemplate the corpse without a good foundation in meditation? I guess the concern here is, when you start to see things in a repulsive way, or things decaying, would one be able to revert back to the normal state? สำหรับคนที่สติสมาธิอาจจะยังไม่ค่อยตั้งมั่นมันปลอดภัยไหมครับว่าที่จะพิจารณาอย่างนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าของอันนี้มันจะปรากฏขึ้นเหมือนกับว่าจิตอาจจะวันไหวหรือว่ามันจะอาจจะเกิดความกลัวว่าจิตมันจะไม่กลับไปสู่ความเป็นปกติมันพร้อมอยู่ถ้าสภาวะมันจะเกิดขึ้นก็แสดงว่าคนนั้นพร้อมที่จะพิจารณา Actually, if these things start arising in your mind, then it shows that actually that person is actually ready to contemplate such things. ทั้งที่เราไม่พร้อมถ้าเราเห็นนิมิตในจิตพอเรานั่งสมาธิจิตเราสงบเนี่ยเห็นนิมิตขึ้นในจิตเนี่ยเกิดเราสติสมาธิไม่พร้อมเราลืมตาก็ไม่มีอะไร And if it should happen, if say for example you sit in meditation and an image arises within your mind, and if it turns out that one's mindfulness, sati samadhi, sati panya, ยังไม่พร้อมสติสมาธิยังไม่พร้อมใช่ไหมครับถ้าหมายถึงเราสติปัญญาไม่พร้อมที่จะเห็นที่จะพิจารณาเรากลัวเราก็ลืมตามันก็จะไม่มีอะไร And while sitting in meditation, if this vision arises, then if one's mindfulness and discernment are still not ready to contemplate what has arisen in the mind, then just open your eyes. แต่ถ้าสติปัญญาเราพิจารณาก่อนแล้วว่ามันไม่เป็นไรถึงแม้มีนิมิตขึ้นมามันก็ไม่เป็นอันตรายเนี่ยเพราะมันเป็นแค่สภาวะธรรมนิมิตที่เคยปรากฏขึ้นนั้นเราก็ใช้นิมิตนั้นให้เป็นประโยชน์คือว่านิมิตนั้นสอนใจให้ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นไป However, if we've previously contemplated things like this, and one knows the nature of these things, then if they arise within the mind, then you just use them. You're actually using them to teach the mind what is the true nature of the body, and to let go of its attachment towards this physical body. Thank you. Just one more question, please. Yesterday, Ajahn mentioned that there was a monk who practiced and gone off the rail, or gone mad.
The question is, what are the conditions that would make a meditator go crazy? อะไร มีเหตุปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้พระวิปลาสที่อาจารย์เคยพูดถึงพระรูปนั้นที่วิปลาสกรรมแต่อดีตอันนั้นมันเป็นอย่างนั้นเสมอไปไหมครับเนี่ยปัจจัยส่วนมากที่เป็นวิปลาสกรรมแต่อดีตเป็นส่วนใหญ่กรรม In the majority of cases, it's due to past karma. สงสัยไม่จบง่าย Looks like we're not going to finish easily tonight. เดี๋ยวออกจากการอบรมธรรมสายไปหาหมอกระดูกมันเดว When we leave this retreat, there's probably going to be a lot of people going off to chiropractors. It's like a lot of twists. เดี๋ยวฟังนี่ไว้เป็นทางจิตหรือเปล่าต้องฟังให้ดีนะเดี๋ยวฟังนี่ไว้แต่เราเล่าเรื่องนี้เราเล่าสภาวะธรรมนี้ล้วนๆเดี๋ยวจะนึกว่าจิตเป็นอะไรป่ะถ้าทางโลกทางวิทยาศาสตร์ก็จะเข้าใจว่าเป็นเฉพาะเป็นโรคจิตเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าทางธรรมนี่มันเรื่องของนิสัยปัจจัยที่มาให้ผล You have to listen to this kind of thing quite carefully because, say, in scientific ways or worldly ways, if people were to listen to this kind of thing, then basically it's a condition of a how do you say, like a deranged mind or something. But in terms of Dhamma, then it's all a part of the mind which is developing on the path. ก็เหมือนว่าพระเหมือนที่หลวงพ่อชาว่านะพระเจ้าเหมือนคนบ้านะมันก็เหมือนคนบ้าข้างบนไม่ได้บ้าข้างล่าง Just like Ajahn Chah said, for an enlightened person, it's like they're crazy on top. They're not crazy on top. Actually, I was going to ask one day with so many people recording, and not sure whether the general population should be exposed to it. ก็นึกจะถามว่าที่มีหลายคนมาอัดเสียงของประวัติของท่านอาจารย์ก็ควรเปิดโอกาสให้คนทั่วไปฟังไหมครับหรือว่าควรเก็บไว้ไหมครับเก็บไว้ให้เป็นของขวัญโยมแล้วกันเราไม่ต้องเปิดฟังทั่วไปหรอกเพราะปกติแล้วเราก็ไม่ได้เผยแพร่ที่เมืองไทยJust keep it amongst yourselves. It's your own personal present. Normally in Thailand, I don't talk about my practice, my past so openly like this. เพราะปกติแต่เดิมนั้นเรื่องประวัติเราก็ไม่พูดให้ใครฟังหรอกพูดแต่ธรรมะแต่ว่าปัจจุบันนี้โยมถามขึ้นมาแล้วก็อยากจะรู้เรื่องประวัติเราก็เลยคิดว่าพูดให้เป็นกำลังใจเพื่อให้เกิดศรัทธาในการที่จะทำบุญงามความดีสร้างบารมี Normally I don't talk about my life or my history. I normally just speak Dhamma, and however I've been asked this time to speak about my life story, and so I'm relating this to you so that it may be a source of inspiration for you to go on to continue practicing and developing goodness and the spiritual perfections in your life. นี่แต่เดิมถ้าเราพูดเรื่องประวัติหรือว่าทำประวัติออกไปเนี่ยคนจะมามากเราไม่อยากทำเราไม่อยากพูดเพราะว่าเราอยากจะอยู่สงบ Because my original feeling for never having opened up about my personal practice in the past is because this kind of thing would make a lot of people come to seek me out, and I've always preferred to live quite quietly. นั้นประวัติเลยไม่ได้เผยแพร่อะไรเคยพูดไว้บ้างเมื่อ23-24 ปีที่แล้วแค่นั้นนะแล้วก็สงวนไว้เก็บไว้ไม่ได้ให้ใครทราบตอนหลังก็พูดให้ฟังบ้างมาเพียงเล็กน้อยมี
จริงๆแล้วพวกโยมรู้ละเอียดเพราะว่าบางทีเราพูดเราก็ไม่พูดหมดแต่ก่อนเราเก็บไว้แต่วันนี้เราพูดให้โยมฟังในส่วนที่บางทีเราไม่เคยพูดแต่ก่อน Normally I've never ever spoken much about my practice. There was a time, maybe I think it was like 24 or 25 years ago, I did relate to one group of people about my personal practice, my life history at that time. That was a long time ago, and then ever since then I've always been quite closed about it. So I think we're very privileged to hear this, but with it strikes me comes some responsibility that we treat it as something very special. I think we're very honoured to be able to share what Ajahn has been telling us. So I just go back to what I was saying before. What I it's getting quite late now. I've forgotten a little bit there. The Ajahn was just saying that normally he doesn't go. There has been just a few times where he may talk a little bit about his personal practice from the past, but he's never really gone into a great deal about it until this time, where he's kind of opened up more this time than he would normally do so. And so, just returning to what was being said before, normally Thanajan's preference was always to keep closed about it for the wish to keep his monastery, to reserve it as just being a quiet place to practice. น้องประธานครับว่าที่ท่านอาจารย์ได้เปิดโอกาสให้ญาติฟังเขาในใจว่าในโอกาสที่มันพิเศษมากเลยเราก็ขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยก็คิดว่าเขาคงเคยมีความเกี่ยวพันพอสมควรก็จึงได้พูดให้ฟัง Perhaps the reason for my relating my story to you would be to the high probability that we've probably had some association previously. Does it mean it again like that as well? เอาอีกแล้วผมมี4 ทุ่มแล้วเนี่ย10 โมงแล้วหมายความว่าเขามีโอกาสที่จะบรรลุธรรมด้วยก็คิดว่าอยากจะชี้ทางบอกทางให้พวกโยมได้ดำเนินไปเพื่อความพ้นทุกข์หรือมีความเห็นชอบมีความเห็นถูกต้องเป็นจุดมุ่งหมายของเรา My intention is to point out or to show the way for you to practice, for you all to practice to go beyond suffering, to realize nibbana. That's